ॐ शुक्लांबरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। रामाय रामभद्राय रामचन्द्राय वेधसे रघुनाथाय नाथाय सीताय पतये नमः। ॐ संस्कृत भारती डालस् पक्षतः सरल संस्कृत भाषायां रामायण कथा श्रवणाय सर्वेषां स्वागतम्। गत सप्ताहे वयं किं दृष्टवन्तः? गत सप्ताहे रामः गिरिगुहायां निवसन् आसीत्। गिरिगुहायां, गिरि इत्युक्ते पर्वतं, मौण्टेन्। गिरिगुहायां, that mountain cave, Rama was living in a mountain cave. गिरिगुहायां निवसन् आसीत् लक्ष्मणेन सह। सुग्रीवात् कापि वार्ता न प्राप्ता। So from Sugriva, there was no news about what he was doing. Sugriva किंचित् प्रयत्नं करोति वा न वा इति कापि वार्ता न आसीत्। सुग्रीवः सुखेषु सक्तः इति रामः चिन्तयतु। सुखेषु सक्तः इत्युक्ते he was happily indulging in pleasures. परन्तु सुग्रीवः किम् अकरोत्? तस्य समीपं हनुमान् गतवान्। हनुमान् गत्वा इदानीं वर्षाकालः समाप्तः, the rainy season is over. इदानीम् अस्माभिः सेनायाः समीकरणं करणीयं, we have to assemble all सेना, एवं सूचितवान्। तस्याः सूचनायाः अनुसारेण सुग्रीवः अपि वानरान् सर्वासु दिक्षु प्रेषितवान्। सर्वासु दिक्षु इत्युक्ते in all directions प्रेषितवान्। अनन्तरं किं जातं? वानराः सर्वत्र गताः। सुग्रीवः सेनायाः प्रतीक्षां कुर्वन् आसीत्। एतावत् पर्यन्तं। परन्तु रामस्य मनसि क्रोधः, रामस्य मनसि शङ्का आसीत्, whether he is doing something or not इति। तस्य मनसि क्रोधः अपि उत्पन्नः। He also got angry and लक्ष्मणं प्रेषितवान्, त्वं गत्वा मम कोपं तत्र प्रदर्शय इति। लक्ष्मणः अपि तत्र गतवान्। तत्र गत्वा किञ्चित् कोपमपि तत्र प्रादर्शयेत्। अनन्तरं किं जातम्? अनन्तरं तारा आगच्छति। तारा आगत्य किमर्थं कोपं हे राजपुत्र, किमर्थं कोपः, वयं we are all your servants इति उक्तवती। अनन्तरं लक्ष्मणः अपि ज्ञातवान् सुग्रीवः अनेकान् वानरान् सर्वासु दिक्षु प्रेषितवान्, सेना आगच्छति अस्ति इति ज्ञातवान्। the army is coming इति स ज्ञातवान्। अतः तस्य क्रोधः अपि शान्तः। क्षमस्व सखे, ओ my dear friend, you please excuse me इति अवदत्। एतावत् पर्यन्तं वयं श्रुतवन्तः। till this point we heard. इदानीम् अद्य तन टेक्स्ट् इदानीं शेर् करिष्यामि। अत्र सेनायाः आगमनम् इत्युक्ते अरैवल्, गमनम् इत्युक्ते गोयिङ्ग् अवे, गमनम् इट् गोस् अवे, आगमनम् इत्युक्ते आगच्छति इति आगमनम्। गच्छ आगच्छ इति वदामः खलु। सेनायाः आगमनम्, the entire army is coming. लक्ष्मणः पुनः अवदत्, हे वानरश्रेष्ठ, लक्ष्मणः कुत्र अस्ति? इदानीं किष्किन्धायाम् अस्ति। किष्किन्धायां सुग्रीवेण सह सम्भाषणं कुर्वन् अस्ति। He is talking to Sugriva. हे वानरश्रेष्ठ, oh my dear, oh great eminent Vanara, त्वं विक्रमेण, विक्रम means valor, Vikramena, Balena cha, Ramena Sadrushah. Earlier he was angry with Lakshmana. Now he is slightly trying to placate him. Tvam Vikramena, Balena cha, Ramena Sadrushah. Ramena Sadrushah means Tulyaha iti. Ramena Tulyaha. You are equal iti. Sadrushah Tulyaha. Ramaha Ativa Dukhitaha. Rama is so sad. Ramaha Ativa Dukhitaha. Sitayaha Vartana Prapta. Sita Jivativa Nava ityapina Jnayate. Whether she is alive or not also is not known. So he is highly depressed. Shighram itaha maya saha agatya. Itaha means from here. Shighram itaha from here. Maya saha along with me agatya. Ramam santvayasva. Santvanam ityukte ashvasanam. Assurance, some type of consolation, consoling. Oh, nothing will happen. Oh, Sitayaha vartam vayam प्राप्नुमः, भवान् अपि सीतां प्राप्नोषि इति आश्वासनं। धैर्यं मा करोतु। एवं धैर्येण सह
निवसतु इति आश्वासनम् आश्वासनम् इत्युक्ते सान्त्वनं जस्ट कंसोलेशन डोंट वरी एवरीथिंग विल बी ओके इत्येवम् आङ्ग्लभाषायां वदामः खलु एवं सान्त्वनम् इत्युक्ते कंसोलिंग एतस्मिन्नन्तरे मीन्स मीनवाइल एतस्मिन्नन्तरे वानराः सर्वासु दिक्षु प्रेषिताः खलु all the vanaras were sent all the messengers so सर्वासु दिक्षु प्रेषिताः अतः सर्वासु दिक्षु शतसः कोट्यः वानराः सर्वाभ्यः दिग्भ्यः आगताः सर्वाभ्यः दिग्भ्यः इति चतुर्थी विभक्ति from all directions from so many directions not chaturthi panchami from panchami and chaturthi forms are same panchami रूपं चतुर्थेः रूपमपि समः एव वानराः सर्वाभ्यः दिग्भ्यः आगताः they arrived from all directions सुग्रीवः तान् सर्वान् दृष्ट्वा सम्प्रीतः अभवत् सम्प्रीतः सम्यक् प्रीतः so he was very happy seeing all the army लक्ष्मणेन सह काञ्चनीं शिबिकाम् आरुह्य काञ्चनीं शिबिका यद्यपि सः वानरराज्यस्य राजा तथापि तस्य काञ्चनी शिबिका वर्तते काञ्चनी इत्युक्ते काञ्चनम् इति गोल्ड काञ्चनी इत्युक्ते गोल्डन काञ्चनं गोल्ड काञ्चनी इज एडजेक्टिव काञ्चनी गोल्डन शिबिका इज अ पैलंक्विन पूर्वस्मिन् काले राजानः शिबिकासु गच्छन्ति स्म शिबिका वाहकाः बहवः आसन् शिबिका वाहकाः इत्युक्ते the people who were porters who were carrying those palanquins काञ्चनीं शिबिकाम् आरुह्य got into that रामस्य समीपं प्रस्थितः so he started towards that hill where Rama was staying बहवः वानराः तां शिबिकां वहन्तः agachan many vanaras they were carrying that shibika they were carrying that palanquin a king nowadays a king goes with your president goes in some limo or some such car so presidential limo in those days so only palanquin was there golden palanquin shibikam vahantah agachan sena api anugata the entire army was also following anugacchati ityukte follow gacchati is goes anugacchati means follows anugata sena iti strilinga shabdah khalu atah anugata iti sena api anugata Ramam drishtva Sugrivaha Shibikayaः avatirya so at a distance he saw Rama and then respectfully he got down from that palanquin Shibikayaः avatirya Anjalim badhva sthitah Anjali ityukte Karatalayoः melanam is Anjali evam कृत्वा शिरसः शिरसि अपि अंजलिं कुर्वन्ति एवं शिरसि अंजलिम् इत्युक्ते एवं केचन जनाः एवं कुर्वन्ति केचन जनाः एवं कुर्वन्ति अवति अंजलिं बद्ध्वा स्थितः वानराः सर्वे अपि अंजलिं बद्ध्वा स्थितवन्तः सर्वे वानराः अंजलिं बद्ध्वा स्थितवन्तः all the entire army then what happened सुग्रीवः अवदत् एते वानरमुख्याः पृथिव्यां सर्वान् वानरान् आदाय प्राप्ताः all these वानरमुख्याः इत्युक्ते Vanara heroes, Mukhya ityukte hero, who is chief, Vanara chiefs. Pruthivyam Sarvan Vanaran Adaya means Svikrutya. They have collected all the people. Adaya. We also say Adaya and Vyaya. Adaya is income in that sense. But here Adaya means having brought. They have brought. Adaya Praptaha. Rukshaha Vanaraha. Ruksha ityukte bear. Not only Vanaras, but also huge bears. And also Vanaraha, Golangulaha, Baboon iti vadamah khalu, Golangulascha, Shatasaha Kotyaha Agataha. Shatasaha Kotyaha means hundreds of crores. 1 crore is 10 million. Hundreds of kotis. 100 into so many 10 millions. Kotyaha Agataha. Anyepi marge vartante. Anyepi keshanam. Itopi adhikaha janaha agachanti iti. Agamishanti iti. अन्येऽपि मार्गे वर्तन्ते इति तस्मिन्नेव समये आकाशे सूर्यस्य प्रभाम् अपि छादयन् आकाशे तस्मिन् समये किं जातं यदा सुग्रीवः रामस्य समीपे आसीत् तदापि के बहवः वानराः आसन् कथं ते आगतवन्तः प्लवन्तः आकाशे प्लवन्तः just flying vanaras flying in the sky and when they are flying in the sky the whole sky is totally covered तदेव तस्यैव वर्णनमत्र दृश्यते
वर्णनम् इत्युक्ते डिस्क्रिप्शन्। तस्मिन्नेव समये आकाशे सूर्यस्य प्रभाम् अपि छादयन्, प्रभा इत्युक्ते सनलाइट, प्रभा, प्रभा इत्युक्ते कान्ति, दीप्तिः, कान्तिः, प्रभां छादयन्, प्रभा इत्युक्ते प्रभाकरः, अत एव सूर्यस्य नाम प्रभाकरः, प्रभां करोति इति प्रभाकरः। भा, भा इत्युक्ते भा इत्यपि कान्तिः एव, भाः करोति इति भास्करः, भाः करोति इति भास्करः, that is सूर्य, one who gives light इति, भास्कर इत्युक्ते one who gives light। एवमेव प्रभाकरः, दिनकरः, one who makes the day, दिनकरः, दिनकरा is also one of the names of सूर्य, भास्करः इत्येवम् अनेकानि नामानि सन्ति सूर्यस्य। प्रभाम् अपि छादयन्, छादनम् इत्युक्ते कवरिङ्ग्, छादयन् महान् धूलिः उत्पन्नः, lot of धूलि means lot of dust rose up। वानराणां कोट्यः तत्र आगताः, वानराणां कोट्यः, crores and crores of vanaras they arrived there। सर्वा भूमिः निमेषान्तरे तैः सर्वैः छादिता अभवत्, the whole land was filled with all those vanaras। सर्वा भूमिः निमेषान्तरे, in a minute, निमेषान्तरे तैः सर्वैः वानरैः छादिता अभवत्, it was covered with the whole vanara army। अनन्तरं वानर सेनाधिपतीनां मुख्य सेनाधिपानां मुख्याः, these names you may forget these names, all these names, vanara, all these chiefs of army, who are they? Shatabalihi, Sushenah, Gavakshah, Dhumrah, Neelah, Maindah। युद्धकाण्डे एतेषां नामानि पुनः वयं श्रोष्यामः, एतेषां नामानि सर्वाणि अपि तत्र आगमिष्यन्ति, all these names will come later in the युद्धकाण्ड when that battle goes on। नीलः, मैन्दः इत्यादयः बहवः कामरूपिणः, कीदृशाः ते? कामरूपिणः, किमपि रूपं धर्तुं शक्नुवन्ति। not every vanara, but vanara chiefs only, vanara chiefs। who are they? They are all sons of gods, देवानां पुत्राः एव एते। ब्रह्मदेवः किं कृतवान्? यदा विष्णुः अवतारं स्वीकृतवान्, यदा विष्णुः अवतीर्णः, रामरूपेण अवतीर्णः, तदा ब्रह्मा किम् अवदत्? अन्यान् देवान् दृष्ट्वा भवन्तः सर्वेपि भवतां पुत्रान् उत्पादयन्तु इति उक्तवान् खलु। You please produce, get your children so that they will become Vanara, they will become Rama's army। So the entire script was written by Brahma। So ब्रह्मणः आदेशानुसारेण देवानां पुत्रः एते अपि, सुषेणः कस्यचित् देवस्य पुत्रः एव, धूम्रः, नीलः, मैन्दः एते सर्वे अपि देवानां पुत्राः एव। So they are all sons of gods, so that is why they also have some divine powers, that is Kamarupinah। योजना, इदानीं सेना आगता, सेनायाः आगमनानन्तरं किं करणीयं? ते सर्वे अपि सर्वासु दिक्षु प्रेषणीयाः, they have to be sent in all directions, सर्वासु दिक्षु। एवमेव सुग्रीवः करोति, सुग्रीवः एव तेषां नियोजनं करोति। रामः के कुत्र प्रेषणीयाः इति न जानाति खलु। Rama does not know where the people have to be sent, only Sugriva knows plan of action। Okay, Sugrivah Ramaya Nyavedayat, Nivedanam means submitting। Suppose you are submitting to your superior, that is called Nivedanam। Devasya samepe api prasadasya nivedanam iti vadamah, prasadasya nivedanam। Nivedanam ityukte submitting in a very humble manner। Sugrivah Ramaya Nyavedayat, he submitted, hey Rama, Balinah, very strong people, Kamarupinah, Vanarendraha agataha, Vanarendraha,
Vanarendra, Vanara plus Indra, Vanarendra, Narendravat, Nara plus Indra, Narendra, Raja plus Indra, Rajendra, Gajendra, Gaja plus Indra, Gajendra ityukte Shresthavachakam. Vanarendrah ityukte Vanara Shresthaha agataha iti. एतत् सैन्यं तव वशे वर्तते. It is under your control. तव वशे एव वर्तते. तत् आज्ञापयितुम् अर्हसि. You please order them. तत् आज्ञापयितुम् अर्हसि. You please order them. रामः वदतु हे शत्रुसूदन. शत्रुसूदन इत्युक्ते शत्रूणां हन्ता. शत्रून् हन्ति इति शत्रुसूदनः. The person who destroys his enemies is शत्रुसूदन. मधुसूदन इति शब्दं जानाति खलु? मधुसूदन. मधुनामकं राक्षसं हतवान् इति मधुसूदनः इति. मधुनामकं राक्षसं हतवान् इत्यतः विष्णोः नाम मधुसूदनः इत्यपि वर्तते. शत्रुसूदनः एवं. अरिसूदन इत्यपि वदन्ति. अरि इत्युक्ते अपि शत्रुः. शत्रुसूदन. वैदेही यदि जीवति वा न वा इति प्रथमं ज्ञातव्यं. वैदेही, वैदेही इत्युक्ते सीता. विदेह राज्यस्य सुता खलु. विदेह राज्यस्य सुता, न तु राज्यस्य, विदेह राज्यस्य सुता. वैदेही सीता यदि जीवति न वा, जीवति वा इदानीं मृता वा, राक्षसैः भक्षिता वा इति किमपि न ज्ञायते. अतः प्रथमं ज्ञातव्यं किं, वैदेही जीवति वा न वा इति ज्ञातव्यं. रावणः कुत्र वसति इत्यपि न ज्ञायते, तदपि ज्ञातव्यं. कुत्र वसति, वेर् ही स्टेस्, कुत्र वसति. अनन्तरं यत् कर्तव्यं तत् चिन्तयिष्यामः. लेटर्, अनन्तरं मीन्स् लेटर्. यत् कर्तव्यं, वट् एवर् हेस् टु बि डन्, तत् चिन्तयिष्यामः. वी विल् थिङ्क् अबौट् इट्. चिन्तयिष्यामः इति लृट्. चिन्तयिष्यामः लृट् बहुवचन. चिन्तयामि, चिन्तयिष्यामि, चिन्तयिष्यामः इति. सीतायाः अन्वेषणाय वानरान् प्रेषयितुं त्वमेव समर्थः. You are capable. त्वमेव समर्थः. You are the competent person to dispatch, because Rama doesn't know where to dispatch. Evam. Vanaran preshaitum tvameva samarthaha. You are capable. Then kim tada Sugrivaha chatasrushu dikshu. Chatasrushu dikshu. Chatasraha dishaha. Chatasraha dik dishau dishaha khalu. Chatasraha dishaha. Dik iti strilinga shabdaha. Tasya bahuvachanam kim bhavati dishaha iti. चतस्रुषु चतस्रः इति नंबर. चतस्रः इत्युक्ते 4, that is feminine number. चतस्रुषु दिक्षु, that is in all 4 directions. That is what we call paschimam, prak, paschimam, pratiji ityevam. Chatasrushu, what we say north, east, west, north, south iti sarvasu dikshu. सर्वासु दिक्षु इति न, चतस्रुषु दिक्षु. समर्थान् किञ्चिदिव टङ्ग् ट्विस्टर् अस्ति. मम कृते अपि किञ्चित् टङ्ग् ट्विस्टर् अस्ति. चतस्रुषु दिक्षु. Even for me it is slightly tongue twister. चतस्रुषु दिक्षु. समर्थान् वानरान् प्रेषितवान्. So he sent very capable vanara. समर्थान् वानरान्. समर्थ इत्युक्ते very capable. असामर्थ इत्युक्ते incapable. We sometimes say, oh, he is asamartha. Asamartha means not capable. समर्थान् वानरान् प्रेषितवान्. भूमौ सर्वासु दिक्षु ये ये देशाः सन्ति इति सुग्रीवः जानाति स्म. Sugriva had very good knowledge of geography. Why? Because he was running for his life when Vali was chasing. भूमौ सर्वासु दिक्षु ये ये देशाः सन्ति इति सुग्रीवः जानाति स्म. पुरा means earlier. पुरा यदा वाली तं हन्तुं प्रयत्नम् अकरोत्, when Vali wanted to kill him, तं हन्तुं प्रयत्नम् अकरोत्, तदा सः आत्मानं रक्षितुं सर्वाः दिशाः भ्रमति स्म. So he was just roaming, he was just moving in all directions, everywhere. अतः सेनानां प्रेषणसमये अनन्तरमेव मतङ्गमुनेः शापः इत्यादिकम् अभवत्. Sugriva is now staying in Rishyamukha. Why? That is a safe place. अनन्तरं प्रथमं पुरा इतस्ततः भ्रमन् आसीत्, सर्वत्र भ्रमन् आसीत्. अनन्तरं ज्ञातमासीत्, ओ तत्र वाली तत्र गन्तुं न शक्नोति. वाली तत्र ऋष्यमुखपर्वतं तत्र गन्तुं न शक्नोति. वयं तत्र स्थातुं शक्नुमः इति अनन्तरं ज्ञातवान्. So it came to his knowledge later. So he was staying in a safe place. Earlier he was just moving around. Yada Vali itam hantum prayatnam akarut tada atmanam rakshitum means in order to save himself. Sarvaha dishaha bhramati sma. He was roaming in all directions.
अतः सेनानां प्रेषणसमये प्रत्येकस्यां दिशि, in every direction, in each direction, प्रत्येकस्यां दिशि means in each direction, यानि यानि राज्यानि, whatever kingdoms are there, राज्यम् इत्युक्ते kingdom, राज्यानि plural, राज्यानि, all the kingdoms, small kingdoms. India was full of small kingdoms. यानि यानि राज्यानि नदयः, यद्यपि अयम् इदं ज्ञातव्यमत्र, यद्यपि अनेकानि राज्यानि आसन् भारतदेशे अथवा भारतवर्षे, भरतखण्डे अनेकानि राज्यानि आसन्, अङ्गवङ्ग कलिङ्ग काश्मीर काम्भोज इति नामानि, बहूनि नामानि विवाहसमयेषु महासङ्कल्पः इति अस्ति, महासङ्कल्पः इति। यदि वयं महासङ्कल्पं शृणुमः, अतीव सुन्दरः अस्ति स सङ्कल्पः, अतीव श्रवणसुन्दरः अपि, अर्थः अपि अर्थरीत्या अपि अतीव सुन्दरः। तत्र राज्यानां नामानि सर्वाणि सन्ति, अङ्गवङ्ग कलिङ्ग काश्मीर काम्बोज कर्नाटक द्रविड, so many Andhra, so many names, all these names are mentioned there. So yani rajyani nadayah, all the rivers. Then nadi nadayah nadyah, there is a print mistake here, nadi nadyau nadyah iti, nadyah girayah. I will make it into red so that I can correct it later. Nadyah. Then girayah parvatah santi, tesham sampurnataya varnanam krutavan. So he described all that. Then what is this? This got stuck. I pressed it unnecessarily. One minute, please. No, it's back actually. It's back to normal. It got stuck. Oh, still stuck. Back? No, it's still stuck. I should not touch it at all. Can you share from your page? Oh, now it has come. Okay. In all four directions. Right. Okay, now I think it is. भवादृशः इति कीदृशाः जनाः, what type of people, अथवा राक्षसाः, केषुचित् कुत्रचित् राक्षसाः अपि वर्तन्ते, तेषां बलं कीदृशम् इत्यादीन् उक्तवान्. But unfortunately he did not know about Lanka. He knew lot about Bhartavarsha, but he did not know Lanka. तेषां बलं कीदृशम् इत्यादीन् उक्तवान्. सीतायाः कृते कथम् अन्वेषणीयम् इति सविस्तरेण उक्त्वा, सीतायाः कृते कथम् अन्वेषणीयम् इति विस्तरेण means in great detail, विस्तरेण सविस्तरेण उक्त्वा सर्वान् वानरान् प्रेषितवान्. He sent everywhere. Then ekasmin mase, and he gave an order, ekasmin mase purne eva sarve nivartayantu. All people, you get back one month, you inquire, you just search in all places. Ekasmin mase purne eva sarve nivartayantu. Masa urdhvam navastavyam. Don't delay. Come back in a month. Siddhartha bhutva nivartayantu. Siddhartha ityukte, Siddhartha, Gautama Buddhasya nama api Siddhartha iti. Siddhartha ityukte Siddhaha Arthaha Yasya iti. Siddhaha Arthaha Yasya. So one whose mission is fulfilled, whose desire is fulfilled, he is Siddhartha. Siddhartha is a person whose desire is fulfilled.
whatever intention was there, whatever mission was there, that is fulfilled. Siddhaha arthaha yasya sa siddharthaha. Siddharthaha ityukte plural. Bahuvachana shabda. Siddharthaha bhutva means successfully, come out successfully iti. Siddhartha ityukte very successful iti. Siddharthaha bhutva nivartayantu iti sarvesham vanaranam samayam dattavan. He made a condition. Samayam ityukte condition. He gave a condition. Then Bharata Khande ye deshaha राज्यानि च तस्मिन् काले आसन्. भरतखण्डे, भरतखण्ड इति वदामः, भरतवर्षे भरतखण्डे इति वदामः. भरतखण्ड इत्युक्ते इदानीम् अफ्गानिस्तान् वर्तते खलु, तावत्पर्यन्तं पूर्वस्मिन् काले भरतवर्षः भरतखण्डः आसीत्. भरतखण्डः इत्युक्ते अफ्गानिस्तान् पर्यन्तं. अन्यत्र ईस्टर्न् दिशि, दट् इस् प्राचीन दिशि बर्मा, इदानीं बर्मा इति वदामः खलु, म्यान्मार् इति वदामः, म्यान्मार् पर्यन्तं तत्सर्वमपि भरतखण्डे एव आसीत्. भरतखण्डे ये ये देशाः राज्यानि च तस्मिन् काले आसन्. तस्मिन् काले पाकिस्तान् आसीत्, अफ्गानिस्तान् आसीत्, तत्सर्वमपि भरतखण्डः आसीत्, अस्माकं देशः एव आसीत्. तस्मिन् काले आसन्. भरतखण्डात् बहिः, बहिः मीन्स् औट्सैड्, औट्सैड् भरतखण्ड ये ये प्रान्ताः आसन्, whatever lands were there, तेषां विवरणम् अस्मात् प्रकरणात् ज्ञायते. अस्मात् प्रकरणात् means from this passage. In Mahabharata also there are such passages. महाभारते अपि युद्धसमये किं भवति, सर्वेभ्यः भारतदेशे यानि यानि राज्यानि आसन् तस्मिन् समये, ततः सर्वा सेना आगता, सर्वा सेना आगताः. आन्ध्रजनाः तस्मिन् काले कौरवानां पक्षे युद्धं कृतवन्तः. आन्ध्रजनाः कौरवानां पक्षेण युद्धं कृतवन्तः इति ज्ञायते. एवं तत्रापि देशस्य वर्णनं, कानि कानि राज्यानि सन्ति इति महाभारते अपि वर्णनं वर्तते. कानि कानि पुण्यस्थलानि वर्तन्ते इत्यपि महाभारते वर्णनमस्ति. कानि कानि पुण्यस्थलानि, कुतः इति चेत् बलरामः देशं सर्वम् अटति. बलरामस्य तीर्थयात्रा इति महाभारते वर्तते. बलराम गोस् ऑन ए पिल्ग्रिमेज. अतः तत्र भारतदेशे यानि यानि पुण्यतीर्थानि सन्ति, what are all the pilgrim places iti tesham sarvesham api varnanam vartate tatra Mahabharate api. So we know a lot of geography and history through such passages. A lot of historical research is done on these points. Then Hanumati Ramasya Vishwasaha. Hanumati iti kimidam Hanuman iti shabdaha. Hanumati iti saptami vibhakti. Hanumati bhavan bhavati evam dhiman dhimati iti. Hanumati in Hanuman iti. In Hanuman, Rama's confidence. Hanumati Ramasya Vishwasaha. Then Dakshinam Dishi Prasthitasya. Dakshinam Dishi means Disham. Dakshinam Disham means in the southern direction. In the southern direction. Prasthitasya Vanara Yuthasya Neta Angadaha. Neta ityukte leader. Neta Tatra Prasthitasya Vanara Yuthasya. The team of Vanaras. Youth ityukte team. That is army contingent iti vadamah khalu. Army contingent. Vanara Yuthasya Neta Angadaha. Prasthita means one which has moved in that direction. Prasthanam ityukte yatra. Prasthanam ityukte yatra. Prasthitaha means he has started iti. Aham Hyderabad Nagarat prasthitaha iti vadamai. Suppose Delhi gantum. Aham idanim Hyderabad Nagarat prasthitaha Dallas Nagaram agantum. Iti vadami chet kah arthaha. I have started from Hyderabad to come to Dallas city. Hyderabad Nagarat prasthitaha iti. Prasthitasya Disham Prasthitasya Vanara Yuthasya Sena Angadaha. Tasmin Yuthe, in that team, Jambavan, Ativa Balavantaha Tatrasan, Jambavan, Hanuman, Neelaha, Ityadaya, Maha, Viraha, Prajnavantaha, all Sugriva has chosen. Though we know that Ravana went in the southern direction, but still he can cheat people. He can just go to some extent in the south and then he can go in some other direction. So atayeva sarvasu dikshu preshaniyaha kinchit anyan vanchayitum pratamam dakshinam disham gatva anantaram anyasmin dishe anyasyam disham tatah gatavan syat Ravanaha ataha vanchayitum api shaknoti ataha nagyayate kasyam dishi saha gatavan iti. We don't know in what direction he really went, finally went.
अतः सर्वासु दिक्षु वानराः प्रेषिताः परन्तु दक्षिणायां दिशि बहु प्रज्ञावन्तः प्रेषितवान् very intelligent people, very smart people were sent in the southern direction. प्रज्ञावन्तः आसन् सुग्रीवः यथावत् दक्षिणदिशि वर्तमानानि स्थानानि in that direction what are all the places वर्णयित्वा एकस्मिन् मासाभ्यन्तरे निवर्तितुम् आदिष्टवान्, come back within a month आदिष्टवान्. But unfortunately he didn't know about Lanka. Then विशेषेण हनुमतः विषये सुग्रीवस्य विश्वासः. Sugriva had a confidence, great confidence. Vishwasa ityukte, normal meaning is faith. Vishwasa is faith. Here it is confidence. Vishwasaha. Sugriva vishaye, Hanumatah vishaye means in case of Hanuman, he had great confidence. Hanuman yetat karyam sadhayishyati iti vishwasena tam avadat. So Hanuman will be able to accomplish this. Sadhayishyati. Sadhanam means achieving, means sadhanam. Sadhayishyati means he will achieve it, he will accomplish it. Sadhayishyati iti vishwasena, with that confidence. Tam avadat, he told Hanuman. Haripungava. Pungava ityukte bull. Haripunga, bull ityukte shresthavachakaha. Haripungava, Rajapungava, Narapungava iti shabdaha. Gitayam api shruyate, Gitayam Narapungava shaibhyascha Narapungavaha iti shlokaha vartate khalu. शैब्यश्च नरपुंगवः इति प्रारम्भे एव वर्तते. नरपुंगव, छात्रपुंगव, अत्र छात्राः तिष्ठन्ति, ते छात्रपुंगवाः. एवं हरिपुंगव, भूमौ अन्तरिक्षे जले वा यथेच्छं गन्तुं तव शक्तिः अस्ति. तव शक्तिः न केवलं भूमौ जले गन्तुं शक्नोति, आकाशे गन्तुं शक्नोति भवान्. एवं गन्तुं तव शक्तिः अस्ति. सर्वे लोकाः लोकस्थाः त्वया विदिताः. All you know all the places. सर्वे लोकाः all the places. लोकस्थाः who are there. त्वया विदिताः, they are all known to you. तव गतिः वायुवेगेन तुल्या. वायुवेगेन you can move with the speed of wind. वायुवेगेन तुल्या त्वं वायुतुल्यः वीरः. You are equal to your Vayutulyah. You are equal to that wind god. Vayutulyah वीरः. Wind god. In fact, Hanuman is the son of wind god. We know that. Balam, Buddhihi, Parakramaha, Deshakalagnata, Nayaha, Ityadi, Sarve Gunaha Tvai Vartante. Ekasmin Manushye, Ekaha eva Gunaha Vartate Prayaha. Somebody is there, suppose Schwarzenegger. Balameva Vartate, Buddhihi Vartate, Nava, Nagyayate. Kasyachit Buddhihi Vartate, Parantu Balam na Bhavati. Parantu Atra, Balam, Buddhihi, Balam Vartate Chedapi, Parakramana Bhavishyati. बलं वर्तते बली एव परन्तु धैर्यं न भवति. धैर्यम् अस्ति चेत् पराक्रमी भवति. पराक्रम इत्युक्ते अग्रे गन्तव्यम्. आक्रमणं क्रम धातोः अर्थः कः? क्रम इत्युक्ते मूविङ्ग्, टेकिङ्ग् ए स्टेप्. अग्रे गन्तुं शक्तिः, अग्रे गन्तुं धैर्यं, स एव पराक्रमः इति. बलं, बुद्धिः, पराक्रमः, देशकालज्ञता. देशकालज्ञता मीन्स् what has to be done in what place, you know, or what we call good, not only etiquette, in any context, how you have to tackle a situation. Desha kalagnyata, desha asmin deshe, asmin prante, asmin samaye, kim kartavyam, kim na kartavyam, iti kushagra buddhihi iti vadamaha. Athava discrimination iti vadamaha, that intellect, discriminating intellect. Desha kalagnyata, nayaha ityukte strategy, what to be done in what time, nayaha, ityadi sarve gunaha tvai vartante. Hanuman sachivah khalu, Sugrivasya sachivaha, sachiva ityukte mantri, minister. So he knows all these things. Then Ramaha achintayat sarveshu vanareshu Hanuman prajnavan. Among all these vanaras, sarveshu vanareshu means among all the vanaras, sarveshu vanareshu. Saptami vibhakti. Hanuman prajnavan. Prajnavan, like Dhanavan, Balavan. What? Prajnavan. Prajna ityukte intelligence. Prajnavan ityukte is a very, very intelligent person. Most valorous and also very wisest. Prajnavan. Virascha. He is also a valorous person. He has buddhi. He has both buddhibalam and bahubalam. Bahubalam, buddhibalam, dvavapi vartete tasmin. Karyasya sadhane samarthaha. Tvam karya sadhane samarthaha.
You are capable. You are highly capable. Evam chintayitva tva ityukte tva pratyaya. Chintayitva means chintanam kritva. Evam alochanam kritva. That is having thought like that. Chintayitva. Pritya means with great affection. Pritihi ityukte affection, love. Pritya with great love. Hanumantam uktavan. He told Hanuman, Hey Vanara Shrestha. अत्रापि वानर पुंगवः इति वक्तुं शक्यते, वानरर्षभः इति वक्तुं शक्यते। एवं वानर श्रेष्ठ मम नामाङ्कितम् अङ्गुलीयकं तुभ्यं ददामि। अङ्गुलीयकम् इत्युक्ते अङ्गुली इत्युक्ते फिंगर, अङ्गुलीयकम् इत्युक्ते रिंग, अङ्गुली इत्युक्ते फिंगर, अङ्गुलीयकम् इत्युक्ते रिंग। कीदृशम् अङ्गुलीयकं? मम नामाङ्कितम् अङ्गुलीयकम्। सर्व सामान्यतः किमपि न वर्तते। अङ्गुलीयके किं वर्तते? किञ्चित् प्रेशस् स्टोन् डैमण्ड् वा किमपि वा वर्तते तत्र अङ्गुलीयकमध्ये। परन्तु अत्र राजानाम् अङ्गुलीयकेषु किं भवति इत्युक्ते तस्य नाम अपि भवति, राज्ञः नामः अपि भवति। नामाङ्कितं, मम नामेन अंकितं। That means my name is written on that. Ramaha iti anguliyakasya upari Rama iti vartate. It is somewhat like stamp. It is somewhat like modern day facsimile or something like that. Facsimile bhavantah jananti iti manye. Facsimile iti. So namankitam, somewhat like a digital signature. हीरो नायकः वर्तते, शकुन्तला इति नायिका वर्तते। शकुन्तलायै दुष्यन्तः किं कृतवान्? अङ्गुलीयकं दत्तवान्। दौर्भाग्यवशात्, वेरी अनफॉर्चुनेटली दौर्भाग्यवशात् शकुन्तला तत्र अङ्गुलीयकं कुत्रचित् स्थापितवती, परन्तु अङ्गुलीयकं गतमासीत् तत्र जले पतितमासीत्। अङ्गुलीयकं जले पतितमासीत्। तदा शकुन्तला दुष्यन्त समीपं गच्छति। दुष्यन्तः वदति, त्वं भवती का इति अहं न जानामि। Who are you? I do not know iti vadati. Anantaram devaha agachanti. Anantaram kaschit matsyakaraha agachati. Some fisherman comes and then he gives that anguliyakam. When he cuts the fish, there is a anguliyakam with the king's name on it. Dushyanta nama. Dushyanta nama ankitam anguliyakam tatra dushyate. Matsyasya udare means in the stomach of that matsya. So sa katha ativa रम्या कथा वर्तते अत्र। नामाङ्कितम् अङ्गुलीयकं तदा तम् अङ्गुलीयकं दृष्ट्वा तदानीं दुष्यन्तः स्मरति, ओ इयं शकुन्तला इति सः स्मरति। एवं देन् मम नामाङ्कितम् अङ्गुलीयकं तुभ्यं ददामि। एतत् अङ्गुलीयकं सीतायै उत्तमम् अभिज्ञानं भवति। दिस् इस् द बेस्ट मार्क ऑफ रिकग्निशन। अनेन चिह्नेन त्वं मम सकाशात् आगतः इति जनकात्मज विश्वासं करिष्यति। By this अनेन चिह्नेन, by this चिह्न, by this what is this अभिज्ञानं, त्वं मम सकाशात् आगतः, you have come from me इति जनकात्मज जनकस्य पुत्री। आत्मजा इत्युक्ते पुत्री, आत्मजा। वनजा इत्युक्ते somebody born in a forest is वनजा। गिरिजा इत्युक्ते somebody born in Girija on a hill is Girija. Atmaja ityukte somebody who is your own child is Atmajaha ityukte putraha. Atmaja ityukte putri. Atmajaha, Atmaja, Vanaja, Girija vat. Then Atmaja, Janakatmaja, Janakasya putri iti vishwasam karishyati. So she will believe. Karya siddhihi tava shaktya bhavati. Iti mama manaha kathayati. My mind says mama manaha kathayati. So intuitively Rama is feeling. Karya siddhihi tava shaktya bhavati. With your shakti.
कार्यसिद्धिः भवति. Yes, we are going to achieve this task. कार्यसिद्धि इत्युक्ते कार्यस्य सिद्धिः. सिद्धिः इत्युक्ते achievement, accomplishment. Then aham tava balam ashritavan. I depend on you. Ashritavan. Aham tava balam ashritavan. You see, Rama tells, I depend on you totally. I am totally dependent. The whole, in Valmiki Ramayana, he says, our whole, the Ikshvaku clan is dependent on you. Iti vadati. Asmakam Ikshvaku vamshaha, Ikshvaku kulam sarvamapi. Tava upari adharitam idanim. तव उपरि आश्रितम् इति त्वयि आश्रितम् इति वदति. त्वं यदि सीतायाः वार्तां न आनयति चेत् अहं न जीवामि, लक्ष्मणः न जीवति, एवमेव भरतः अपि न जीवति. इक्ष्वाकुवंशे सर्वे अपि ते म्रियन्ते. अतः अस्माकं वंशस्य नाशः एव भवेत्. अतः वयं सर्वे अपि त्वामेव आश्रितवन्तः इति वदति रामायणे रामः. Aham tava balam ashritavan. I totally depend on you. Tava vikramena janakasuta yatha jnata bhavet tatha kuru. So you please see, somehow you trace her. Yatha jnata bhavet. Just see how she can be traced. Evam uktva swahastat. Swahastat means from his own hand. Swahastat anguliyakam hanumate adadat. Hanumate iti chaturthi vibhakti. Hanuman shabdasya hanumate iti. Hanumate adadat means he gave that anguliyakam. Hanuman tat gruhitva krutanjalihi bhutva anjalim krutva iti. Anjalim krutva iti vaktum krutanjalihi iti vadanti. Krutanjalihi bhutva Ramam avandata. Avandata means vandanam akarot. Ramaya vandanam krutva vandanam akarot iti. Ramam avandata iti. You see. But she will trust you. My mind tells you that you will achieve this. Tells that you will achieve this task. I depend on your strength. Ensure by your endeavor that the daughter of Janaka is traced. Sugrivaha punaha sarvan vanaran utsaha purnaihi vachanaihi protsahanam krutva preshitavan. Punaha again sarvan vanaran, all the vanaras utsaha purnaihi vachanaihi. When you are sending out teams, you have to fill some enthusiasm in them. Yeah, you are going to achieve. Yes, surely you are going to achieve. Have enthusiasm, have courage. Iti vadamah khalu. Leaders evameva bhashanam kurvanti. Leaders kim kurvanti? Morale boosting iti vadamah. Morale boost kurtva preshayanti. Sarvan vanaran utsaha purnaihi vachanaihi. Encouraging words. Yeah, don't worry. You will be able to kill those rakshasas iti. Utsaha purnaihi vachanaihi protsahanam kurtva. Protsahanam. Utsaha, protsahanam, connected words only. Pra, utsahanam, protsahanam krutva, preshitavan, he sent. They survey, they were also enthusiastic, they became enthusiastic. Survey, nardantaha. Nardantaha means shouting. Plavantaha. Plavanta means flying in the air. They were all shouting, aham ekaha eva ravanam hanishyami. I alone will be able to kill Ravana. Ekayeva, aham ekahayeva Ravanam hanishyami. I will single-handedly, I will kill that Ravana. Aham ekayeva Sitam anayishyami. I will get Sita. Iti sarve utsahena puritavantaha. Iti viralapan kurvantaha. Viralapa. We also say in Telugu viralapa. Veera plus alapa. Alapa ityukte word. Veera alapa ityukte veeraha ye alapaha kurvanti te veera alapa. Veeraha ye alapa yan alapan kurvanti te veera alapaha iti. Vayamapi kada kada kurmah. Balai saha yada balanam partah vayam sthita balan pashyamah tada yadi aham ekam pancha dadami chet Schwarzenegger bhumau patati ityevam vayamapi viralapan kurmah balanam puratah viralapan kurvantah sarvasu dikshu prasthitaha sarvasu dikshu. They were doing all those viralapa shabdasya angla bhashayam kim likitavanaham brave words viralapan kurvantah sarvasu dikshu prasthitaha. They went in orders. Prasthitaha ityukte they started off. Prasthanam ityukte journey. Prasthanam. Prasthitaha ityukte they started it. Ramaha Lakshmanena saha Giri Guhayam vasan. Lakshmanena saha Giri Guhayam. We know that Rama was staying in a mountain cave.
मौण्टेन् नाम प्रस्रवणगिरि इति किष्किन्धायाः समीपे एकः पर्वतः आसीत् तस्य पर्वतस्य गुहायाम् if you come to India you will find all those mountain caves in several places. Kedarnath ityatrapi mountain caves vartante. Purvasmin kale tatra caves मध्ये ऋषयः इत्यादयः निवसन्ति स्म. इदानीमपि ऋषिकेश हरिद्वार इत्यादि स्थलेषु यत्र हिमालयाः दृश्यन्ते तत्र हिमालय पर्वतेषु गिरि गुहाः वर्तन्ते. इदानीन्तन काले अपि केचन मुनयः तत्र वसन्ति. मुनयः साधवः इति वदामः. इदानीं ऋषयः इति इदानीं न वदामः. पूर्वस्मिन् काले ऋषयः आसन्. परन्तु इदानीं वयं किं वदामः? साधवः मुनयः इति वदामः. ते इदानीमपि वसन्ति. यदि भवन्तः ऋषिकेश इत्यादि स्थलेषु गच्छन्ति चेत्. अन्यदेशेषु गिरिगुहाः वर्तन्ते न वा अहं न जानामि. Cavemen, we don't know. Cavemen probably they stayed everywhere. It looks like it could be universal. गिरिगुहायां वसन् सीतायाः वार्तायै प्रतीक्षाम् अकरोत्. So he was staying in that cave. Rama, imagine Rama along with Lakshmana staying in that cave. वार्तायै प्रतीक्षाम् अकरोत्. Then सीतायाः अन्वेषणार्थं गताः वानराः. समयः अतीतः इति चेत् only one para. I will finish it off. सीतायाः अन्वेषणार्थं गताः वानराः अरण्यानि Parvatan, Janapadan, Nagarani. All these Vanaras, Aranyani means forest. Aranyam, Aranyani. Parvatan, all mountains. Janapadan, all small habitations. Janapada is habitation. It may be villages. Nagarani, towns. Sarvani cha Vichinvanti sma. Vichinvanti means searching. Vichinvanti sma is past tense. They searched in all places. Vichinoti. Chinoti dhatu. Chi dhatu. धातोः बहवः अर्थाः सन्ति. चयनम् इत्युक्ते कलेक्शन. चिनोति इत्युक्ते सर्चिंग also. Another meaning for chinoti is searching. प्राचीं दिशि, उत्तरां दिशि. प्राची इत्युक्ते ईस्ट, उत्तरां दिशि नॉर्थ. प्रतीचीं दिशि, प्रतीची इत्युक्ते वेस्ट. So प्राची is east, उत्तरा north, प्रतीची is west. दिशं ये वानराः गतवन्तः, the vanaras who went there, ते मासानन्तरं सीतायाः वृत्तान्तं अज्ञात्वा, so they did not know the news of Sita. अज्ञात्वा निराशाः पुनरागताः. निराशाः, that means without any hope, without any good news. Disappointed. Nirasha इत्युक्ते disappointed. पुनरागताः, they just came back. सागरपर्यन्तं ये जनपदाः आसन् ते सर्वे विचिताः. सागरपर्यन्तं, up to the ocean. Beyond ocean, they did not know. Sagara Paryantam ye Janapadaha asam. What are all the habitations? Janapadaha. Sarve Vichitaha. Vichitaha means they were all searched. Vichitaha. Searched. Chinoti. Chin dhatu. Guhaha. Aranyani. Punaha Vichitani. All they searched even the caves. Aranyani. Forests. Punaha. Again and again. Vichitani. Means they are all searched. They all searched. Sitayaha Varta. Na prapta. Sita's news. There was no news about Sita. सीतायाः वार्ता न प्राप्ता. So I think we'll stop here. समयः अपि अतीतः. प्रश्नाः सन्ति वा? बालाः सर्वे निद्रायां सन्ति वा? निद्रा समयः बालानां कृते. Everything is really good in terms of listening. When you say everything, we get it. But only thing is that we have to speak. That is. Oh, thank you. If you understand, I'm happy. Everything. I mean, almost because almost 80%.